Perpulungen si nikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Tentu, bas berngi enda pe kita tetap erpengendes ku Dibata, e me lako ndalanken tah pe ngelakoken perpulungen jabu-jabu i bas inganta sekalak-sekalak. Mari sipuji lebe Dibata, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 264, bait si pemena seh ku bait si peteluken. 264, bait si pemena, si peduaken ras si peteluken. Ateku tedeh man bandu, o Tuhan, siendeken. Ateku tedeh man bandu, o Tuhan, malem ateku jumpa si erkuasa. Aku megegeh ras Kam, o Tuhan, sabap Kam me kapen ulu si nasa-nasa. Kubegi kataNdu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku neken peratenNdu. Terang kataNdu nerangi pusuhku, pusuh jadi senang, ergiah geluhku. Gegeh si mbaru berekenNdu bangku, labo aku talu, meriah ukurku. Kubegi kataNdu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku neken peratenNdu. IbereNdu pedang, kuakap e megah, tambah pengertin dat kiniulin, tambah pemeteh, turah kapen gegeh, pemereNdu sampur ras kukasken bujur. Kubegi kataNdu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku neken peratenNdu. Mari ras kita ertoto. Bujur sehken kami man bandu, o Kam Bapa kami si di Surga. Berngi enda pe tetap kami ersada kerina i tengah jabu-jabu kami, e me megiken sora Dibata si kentisik nari isehken kemahenNdu man kami, erpalasken kataNdu si enggo isuratken i bas Pustaka Si Badia. Ngerana dage Kam arah kemahenNdu, Tuhan, bere gegeh man kami guna ngasup megiken, ngaloken ras ndalankenca. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus reh kami ngadap man bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda, e me erpalasken Kitab Roma, Roma bindu 8 ayat 9 seh ayat 11. Roma bindu 8 ayat 9 seh 11, ogeken kami kerina Kata Dibata man banta kerina. Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam. Kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, la ia sekerajangen Kristus. Tapi adi Kristus ringan i bas kam, maka amin arus gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kam erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa. Adi Kesah Dibata si enggo mpekeke Jesus i bas si mate nari ringan i bas kam, maka Dibata si enggo mpekeke Kristus i bas si mate nari e la banci lang mereken nggeluh si mbaru man kulandu si arus mate e, arah KesahNa si ringan i bas kam e. Seh jenda me Kata Dibata si niogeken kami bas paksa enda. Dage man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, tentu i bas berngi enda pe perlu ipersingeti kami kita kerina, maka aminna gia empat sektor i bas wari Selasa ilakoken perpulungen jabu-jabu, bage pe telu sektor i bas wari Rabu. Tapi ngarap kami man banta kerina, maka gelahna perlu sieteh rikutken situasinta enda. Maka jadwal-jadwal enda lanai bo atau ula e min si mengiket kita. Ola kita mengacu ku bas Selasa, Rabu, seh maka jadi enggo paku mati man banta. Misalna Cibitung 1, Cibitung 2, Tridaya, bage pe Gria Asri, bage pe Papan Mas, Graha Prima, Bumi Lestari, tentu empat sektor i bas wari Selasa banci ka nge adi la ia sempat wari Selasa, ntah kai gia erbanca, banci ka nge ia bas wari Rabu ngelakokenca. Atau si wari Rabu mungkin lit halangen erbanca akapna pe la banci, banci ka benakenna wari Selasa. E maka, i bas kesempaten enda, si penting sibahanlah kebaktin i tengah-tengah jabu-jabunta sekalak-sekalak. Atau mungkin wari Kamis. Enda kerina si penting lit kiniersadanta ngelakoken ibadah i tengah-tengah jabu. Perpulungen si nikelengi Tuhan, perlu sieteh Kamis si Badia. E maka silakoken ka me kebaktin Jumat si Mbelin. E maka Sabtu Pengarapen. Tentu malem kel ateta. Maka situhuna arah kondisi enda, maka simaksimalken me persadanta i tengah-tengah jabu ersembah Dibata. Reh buena kal waktuta i bas paksa genduari ngogeken Kata Dibata. Perlu sieteh maka Yesus reh ku doni enda, e me guna nelamatken manusia si dem i bas dosa. Sebab undang-undang si ibereken Dibata melalui Musa lanai ngasup ngalemi dosa-dosanta, lanai ngasup nelamatken kita arah ndalanken undang-undang Dibata. Alu erban si mehuli, lanai cukup e guna ngaloken keselamaten, ngaloken kegeluhen si rasa lalap, ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu. E maka, i bas perpulungen jabu-jabunta enda, rikutken Kitap Roma 8 ayat 9, seh ayat 11. I je ikataken, i bas ayat 1 ras ayat 2, maka manusia si enggo ngaloken keselamaten i bas Yesus Kristus nari. Kita manusia si enggo ngaloken keselamaten i bas Yesus Kristus nari. Tentu kegeluhen manusia e enggo ibengketi Kesah Si Badia. Kesah Si Badia si ringan i bas kegeluhenta, e me Kesah Si Badia mereken man banta, ngaturken kegeluhenta gedang-gedang wari, bage pe Kesah Si Badia mereken kemalemen ate, mereken keriahen ukur man banta gedang-gedang wari. Kesah Si Badia erbanca geluhta jadi pentar. E maka ise enggo bengketi Kesah Si Badia, la banci lang kegeluhenna pentar. Kai kin ertina pentar? Pentar ertina ngasup ia ngidah apai si ngena ate Dibata. Ngasup ia ngene sura-sura Dibata. Ngasup ia ngejapken keleng ate Dibata. Bage pe ngasup ka ia ngene apai si la ngena ate Dibata. Apakah cukup terjeng ngidah, ngenen ras ngejapken keleng ate Dibata? Lang. Tapi pe ituntut kita, nggeluh kita i bas si ngena ate Dibata. Adi enggo sidah keleng ate Dibata, enggo sidah si ngena ate Dibata, si gejapken keleng ate Dibata, maka la terjeng je ngenca nggeluh kita bas kata Dibata. Salah sada e me, tetap kita ngasup ngataken bujur man Dibata. Perpulungen si ikelengi Tuhan, uga kin ikataken geluh si mbaru i bas Kristus? Em temata bas berngi enda. Kai kin ertina atau uga kin ini sini ikataken geluh si mbaru i bas Kristus? Lit dua sipatta, lit dua biak manusia i tengah-tengah doni enda. Baik kalak si enggo ngaloken Kristus, bage pe manusia si langa denga nandai Kristus. Sada e me manusia si ngaloken Kristus harus nggeluh i bas Kesah Kristus e sendiri. Ise enggo ngaloken Kristus, kegeluhenna e me i bas Kesah Kristus. Ise enggo ngaloken Kristus, kegeluhenna la banci lang nggeluh ia erpalasken Kesah e sendiri. Uga kin adi kataken nggeluh erpalasken Kesah? Ertina tetap kita ndarami sura-sura Tuhan. Tetap sidarami sura-sura Tuhan. Erpala-pala kita terus ndarami sura-sura Dibata. Adi enggo sieteh sura-surana sidalanken, patuh dingen tunduk kita i bas perentahna. Bage pe adi kita nggeluh i bas Kesah tentu pikirenta. Pikirenta terus-menerus ikuasai kesah e sendiri. Kegeluhenta terus-menerus ndalanken si ngena ate Dibata. Si peduaken, manusia megati nggeluh i bas sura-sura daging. Manusia nggeluh i bas sura-sura daging. Uga kin maksudna sura-sura daging? Usur si darami kesenangen geluhta. Usur pusat pikirenta, pusat perbahanenta, e me erpalasken sura-sura ukurta. Janah adi si terjadi bas geluhta la kenca bagi sura-sura ukurta, i je lanai teridah kemulian Dibata i bas dirinta nari. Biak-biak sura-sura daging, bagi kai ikataken i bas Galati 5 ayat 19 seh 21, i je ikataken, en sura-sura daging. Kai kin e? Maka jelas i je ikataken i bas Galati 5, Galati 5 ayat 19 seh ayat 21, nina, adi sura-sura daging ikataken erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala ras erban ilmu sihir, ersemusuhen, rubati, mecimberu, perampus dingen kepentingenna saja ngenca iukurina, erban perpecahen dingen erpihak-pihak, si cian-cianen, mabuk, pesta minem-minem, seh mabuk ras si debanna. Enda me biak-biak si nggeluh i bas sura-sura ukur daging. Tapi kalak si nggeluh i bas sura-sura Kesah Si Badia, lit bas ia kekelengen, lit bas ia keriahen, lit kemalemen atena nggeluh, lit kesabaren, dalankenna perbahanen si mehuli, setia, meteruk ukur, dingen ngasup engkuasai diri. Dua hal enda megati terjadi i bas perdalanen kegeluhenta gedang-gedang wari. Dage man banta perpulungen si nikelengi Tuhan. E maka manusia si enggo ngaloken keselamaten i bas Jesus Kristus nari, tentu geluhna lanai bagi nina kuan-kuan, rusur ibegi e me musang berbulu domba. Atau ada batu, ada udang di balik batu. Enda megati lit kuan-kuan. Tentu kegeluhenta lanai bage. Adi kataken bagi musang berbulu domba, teridah mehuli, tapi situhuna ia labo mehuli. Bagi udang di balik batu, lit usur sura-surana maka bahanna mehuli. Tapi kai nina Dibata i bas Roma 8 ayat 7 seh ayat 8? Labo mungkin manusia ngikuti ntah nggeluh i bas sura-sura dingen i bas sisi si deban maka ia ikuasai Kesah Si Badia. Ertina la mungkin sada sisi ikutindu sura-sura dagingndu, sada sisi nindu kam nggeluh i bas Kesah Si Badia. Atau labo mungkin i bas sada sumbul ntah mata lau ndarat dua macam lau, tapi dua macam nanemna lau. I bas sada sumbul ndarat dua macam lau, sada ntebu, sada macam. Labo mungkin i bas sada manusia, i bas sada baba, i bas gereja si kataken haleluya, ndarat bas gereja nari tercurna ka gelar Dibata arah babahta nari. Tentu rikutken perdalanen geluhta, melala kal pengalaman si ialoken kita. Contoh, sope reh pinakit corona ku bas kegeluhenta jaman si genduari enda, banci bebas kita ncari. Sope reh corona, bebas kita ncari. Bebas kita gawah-gawah, refreshing, bahkan seh wari Minggu pe megati la kita ku gereja. Perpulungen jabu-jabu pe megati la kita hadir. Genduari, erkiteken reh corona, lanai bebas kita ncari, lanai bebas kita gawah-gawah, uga dage melala kal waktuta genduari enda rumah. Seh kal buena waktuta ersada. Tapi apakah ban buena waktu enda enggo me sipakeken kiniersadanta i tengah-tengah jabu, ndalanken sura-sura Dibata, ndarami sura-sura Dibata arah Pustaka Si Badia, ndalanken sura-sura Dibata? Tentu kita si enggo ngaloken keselamaten, lit min bedana. Kita si enggo ngaloken keselamaten, si enggo nggeluh i bas Kesah Si Badia, ras kalak si langa ngaloken keselamaten. Adi kalak si langa ngaloken keselamaten tunduh-tunduh ngenca rumah i bas corona enda, adi kita pe si enggo ngaloken keselamaten tunduh-tunduh ngenca, berarti la lit beda. Mari sidalani geluhta, erpalasken keselamaten si enggo ialoken kita i bas Kristus nari. E me tetap ndalanken si ngena ate Dibata, kegeluhenta tetap ngataken bujur man Dibata. Gia i bas paksa genduari enda, tek kita senina ras turang. Dibata labo pernah tunduh ngenehen kecibalenda. Dibata la pernah madat matana. Idahna kerina si terjadi enda. Ietehna kerina si terjadi enda. Gia dagingta kote. Gia megati pikirenta enggo mulai kote. Bahkan enggo mulai kita ibayang-bayangi keragu-ragun, kekuatiren. Tapi inget, maka Dibata la pernah tunduh man nandangi kita. Keleng ate Dibata langa pernah keri. Keleng ate Dibata tetap nge ras kita. Endam kata Dibata si banci isehken kami. Tuhan masu-masu kita kerina. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu. Pasu-pasu kami, pasu-pasu kataNdu si aloken kami. BerekenNdu gegeh man kami gelah ngasup kami ndalankenca. Bas gelar Tuhan Jesus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Mari sipedalan persembahenta. Rende kita kitab ende-endenta. 307. Baitna si pemena saja, 307. Baitna si pemena saja. O Tuhanku, Kam me permakanku si ndeken. O Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Ku malmal beratah aku babaNdu, ipekelengi Senangndu geluhku, permakanku, si nggayam geluhku, malem ateku, senang tuhu, kelengndu tetap maler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Mari ras kita kerina ertoto i bas pertoton syafaat sekaligus pertoton Tuhan. Ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo ialoken kami kataNdu, tek kami maka berekenNdu gegeh man kami kerinana. I bas berngi enda ertoto kami, gelah Kam masu-masu kerina jabu-jabu kami, Tuhan, bapa, nande ras anak-anak, bage pe pegegehiNdu kiniteken kami kerinana, pengarapen kami man Tuhan, bage pe kesehaten si sempurna tetap iberekenNdu man kami. O Dibata, i bas paksa enda pe ertoto kami man baNdu, gelah pasu-pasuNdu kerina kemahenNdu pertodiaken i tengah-tengah runggun enda. Tek kami, Bapa, maka ia pe ngasup ertoto man Tuhan notoken kerina perpulungenNdu, bage pe perpulungenNdu tetap ermeriah ukur, aminna bas kondisi genduari, la bebas kami mencari, la bebas kami erdalan-dalan, anak-anak kami pe i rumah ia erlajar, seh maka kebosanen, rasa jenuh em si terjadi genduari, bahken deba enggo mulai khawatir, Tuhan, kerna kai i arus ialoken kami, ilakoken kami. Tek kami, Bapa, maka kerina enda la terligen mataNdu natap man kerina perpulungenNdu, pasu-pasu ia kerina, pegegehiNdu ia. O Tuhan, i bas paksa enda pe begiken kami nterem kal anak-anakNdu kote, daging kulana, pikirenna, si enda kerina Tuhan pasu-pasuNdu, gelah tuhu-tuhu i bas daging kulana kote pe, malem kal atena Tuhan, sebab Kam kap ras ia. Endesken kami kerina anak-anakNdu, si kote pikirenna, si kote daging kulana, bage pe khawatir ia kerna kai harus ipanna, kai harus inemna, Tuhan. Tek kami maka Kam meliharaken ia kerina. Bage pe Bapa, ertoto kami, gelah Kam masu-masu Presiden kami Jokowi, Wakil Presiden Ma'ruf Amin, bage pe staf khusus Presiden ras Wakil Presiden, bage pe kerina menteri ras staf khusus menteri, bage pe kerina, Tuhan, kepala-kepala daerah, gubernur-gubernur, bupati-bupati, wali kota-wali kota, camat-camat kerina, bage pe lurah, desa, seh ku bas tingkat RW ras RT, pasu-pasu kerina, Tuhan. Bage pe pasu-pasuNdu kerina TNI ras Polri si nampati pemerintahan kami guna njaga keamanan. Bage pe pasu-pasu kerina paramedis, Tuhan, si kin genduari berjuang guna menangani virus corona enda. Tuhan, tentu i bas ia nangani virus corona kerina si erdahin bas rumah sakit, lit bas ia kekuatiren, Tuhan, lit bas ia keragu-ragun, megati kinitekenna pe ngonce, tapi i jenda me kami mindo man baNdu, jagaindu ia, Tuhan, pimpindu ia, petetapndu ukurna, bage pe keluargana si nitadingkenna, Tuhan, Kam si masu-masu ia kerina, alu dem kiniteruken ukur, ngarap kal kami man baNdu, gelah pakekenndu kerina paramedis, bage pe kerina peneliti-peneliti, Tuhan, pasu-pasundu, gelah tuhu-tuhu pedas kal tangani kerina masalah enda. Kote kami kerina, Bapa, kote kerina perpulungenndu, masyarakat, kerina bas doni enda kote, erlajar nge kami, Tuhan, arah situasi enda, maka labo kepeken lit gegeh kami, la lit kepentaren kami, kengasupen kami, Tuhan. Alu rehna virus corona enda saja, gempar bandu doni enda, Bapa. Langa denga, Tuhan, Kam merawa nandangi kami. Enda pe malem kal ate kami, sebab lit denga berekenndu kesempaten man kami rukur kai si arus idalanken kami dingen nggeluh kami bas sura-surandu. Sebab kami enda kerina anakndu, enggo iselamatkendu, enggo berekenndu kesahndu man kami, guna ngaturken nggeluh kami. Pasu-pasu kami, Tuhan, bere gegeh, gelah ola nari kami tertaren-taren, ngukuri doni enda piah, dungna tadingken kami Kam. Pasu-pasu kami kerina Bapa, pimpinndu kami. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi keluarga kemahenndu, Pertua Emeritus Bapa Wawan Sembiring, i ja Nora i tengah-tengah jabu, Nora Emeritus genduari paksa irawat i Rumah Sakit Cipto, Jakarta. Tuhan, menurut informasi si ialoken kami, ia i bas paksa ODP, tapi tek kami maka Kam si mereken pasu-pasu, e me kiniteken si nteguh, pengarapen si tetap, ketenangen ras kemalemen ate. Jaga kawalindu kemahenndu enda sada keluarga, terlebih man Nora Emeritus kami. Tetap iberekenndu pasu-pasu man bana. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi Karo Wulan. Tek kami maka Kam si ngaturken ras si mereken kesehaten man orang tua kami enda. Aminna gia bapa i tengah-tengah jabu, e me Bulang Wulan, Bulang Melgi enggo leben ngadap man bandu. Kam masu-masu orang tua kami enda, raduken kerina ras keluarga. Bage pe, ertoto kami nandangi keluarga Bangkit Ginting. Tuhan, piga-piga waktu si lewat, maka keluarga Bangkit Ginting malem dingen meriah kal iakapna, sebab enggo ka iberekenndu sada anak diberu ku tengah-tengah jabuna. Sehat nande, bage pe sehat anak, bage pe tentu ertambah-tambah keriahen keluarga enda, ertambah-tambah kemalemen atena. Bage pe tentu nterem kal anak-anakndu si kote, Tuhan, baik keluarga Torong, bage pe Oki, bage pe Depi, Depa. Tek kami, Tuhan, kerina kekelengen kami enda, tetap pasu-pasundu kesehatenna. Bage pe keluarga Bapa Alex, enda pe Tuhan, Kam si masu-masu ia. Tentu Bapa, kerina kekelengen kami enda pe Kam masu-masusa. Bage pe kekelengenndu Kelvin Tarigan, enda pe tetap sempurnakenndu kesehatenna. Pasu-pasu ia kerina, Bapa. Bujur Bapa i bas keleng atendu. Alokenndu pertoton kami, alemi Kam dosa kami. Sebab reh kami ku Kam, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh kelak min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bujur man banta perpulungen si nikelengi Tuhan. Tuhan masu-masu kita kerina. Salam sehat, salam damai, salam mejuah-juah man banta kerina. Selamat mengikuti masa-masa keriahen man banta. Bujur.